decision nong lan nai lo wa lung gen long nei nai lo i loi kam thu tuan wai ta chi chen dam ma nei bang to ngai pon chi pai ya lai tai nai te ko ve ma gen bi le siap na ti na la ma ni noi ya in lo Hadaw lama theologian lama zong mi noi ya lo ai le hoi pena accident i tai chi ngai to then dia pawh hi hung lal ki sai ini idin mun hi deng gela umin azo chang le akitab to kita akidong tau chi changa koi ki pa ding me te te nui za ding India Hindu BJP te Hindu pul mut te ni akidu te ding ho changa bange ikan di ho changa amau Biden rule policy tu ni tanai tu ngapor te hung success ding ahan lo hung pan ding ahat te lo achau na ni hung bol ding ho ta ibon na imang khanna ding but it is mainly the deed of the law. So noble that many to put the brand on us. See how they love one another. For they themselves are animated by mutual hatred. See how they are ready even to die for one another. Khat là cái hi John hắn cũng xôn là cũng càng xôn cũng lấy áo giọt cần xin tiền đi. Rồi tôi liền chỉ là gì là gì khác là cái đúng xuyên máu chú là hi branded product gì à mo company Nike gì thế Adidas gì thế ý kiến tát này tôi bảo Christian thì họ về Rome cũng tin anh hết là thứ they love one another khác là cái đúng xuyên abian ada alim milim ng omsia amelki mutai lo Jesus ki kanau ma ho pai ain ma meiwa azama ma meiwa ta anau yo khat le ki dung sia ru ki in na to bang ane yo aji ni amu do wa ho ti rom kum ki hi da kung in bang ma lo zo lo edi za thum le chi in hi Constantine in hi freedom Zalen na ang buwan o zo yo te si yo photo in the tumeswom mangal kumin hi state religion roman state religion ang buwan hi bagyay yung tungkol ganin into the khat le sa attitude siya unin ikamilita sa khat sa kilometer na pagkat ito ni paso sa bibig ko tuan siya yung na siya yun na khat iging tu de khat Iit dingin tu di tak dingin itu dia dire iku hi ron tum kwa at som na tum san kwa na chin ne ye na tuan na pa lo di ngai ni na e lo di ang na tom lo di ngai ni na di na he lo di yo ting khai khom chu nang ma na ki dum siat bangin na in le te lu siat ni we de e ma I ki lu siat bangin politician te na si te non lo no Itang bal de sukama sumalu de yon aju ite non lo izong. Ia yan targaw ida tena aju ite non lo izong. Yan targaw te hi Hnam Lamka ito Christian ho hi kini muang de se non lo ke. Muang ngoi de se non lo adin mulu alum siat jota wa mo adam le ani pisang adin mulu lum siat jota abang ta wai te ong pilang de le Ujai na dunia ibam le ni te it din Jesus Christ I na di ta nei di chu pastor te nang le chi cho I tai Aten ina sulang kini iching o pan ha kini ujai tang bal te ken tu ni ta pa tang ba kan ne nei le di bang buai na na ken lo ni ta nei le ken lo au ru le khang le si san suwa de u nau si san suwa di nga Itang wal te kal suan di phal da le mo tin dunia ina mo ki tu nam le ki tu anahi apse shi ni ku pater ko mo ni I ko hial te ngai dam ni pa thian tu kap le khatin na kal ri na ang ke ki ni alem ka man chen ni le
qua đầu tiên của các cái chuyện in là tổ lý lo in là một số một Lalpa na siya na ba ni makita ka na ng manang sa may tumagugin ito na uhunlay ka pa na siya ng manang sa sabag na nito lagi nung manahilawin kapil manahilawin kahanan alam siya na nisilbo siya na diya meron ka sa mo kapil lang na diya ini kan nang koya pa ako pa ito siya isi hunlay Lalpa nang mapuhin na khop vela ki tupi te nong ta pia thum pia ka lai o ka gam sur karum veng bit tuding talo ko le ko ti ding bit theina kalvan te ka thahat te suanga ai lo le ka thing dan da nang ma masua ka pang na te tu ni nang na veng bit su na hi ti na lu se na wang ai le Lalpa tu ni hunen dia boluga lunga ha unglian kidin ko le ko ki be tu dingin Nelma banga ki bol dingin Lalpa apachila para tual khat tu pa o control na noya ka tangwal te ka Lamka te control zone lo din muna ang mumpi poi ka sama ma me pa nang man na tinja o jen tunin na suate ni Lamka ko nga pan kalawa Lalpa na yang tanaw po dyan na ko may pa tutan din iyo teng dam na dito nang ma tawaw ni kallo na ina may sa dingin na mati na ipahali na yung tuwang dingin na dito yung kagama dingo kalamkay te katanggal kanwate dina sinama uni gumngam dingin nang maadi nga happy tu di kahin ko ba kagamtat ba pasol te panamagal ko na kung suhati din na o te tungtonin nang man kagambalem na Lalpa kinang gato sa kilin sin napan pinang tuni ilaw pa nga from din sa Jesus Christ kawngṭai amen Blessed are the peacemakers of the day. Bila Lalpa the student at the good teaching January, get at the good teaching the song. If peacemakers are to be blessed, peace breakers to be cursed. You are not going to decide. Yes, to me, Pastor Rawh said, go to Lalpa said, Amen, go to Chita. Peace breaker in our peace building community, peace loving community, peace building community. Sometimes kita community dalam panggilan kita menjadi umat. Itu akan sesuatu mana itu maka ada. Jika
we get the new Sinaga and the whole issue more than first, because of a few miscreants. Somebody, a few miscreants. Get them to another letter. There are so many things to be proud of. This leader Katina, Navalan Churta Pulate, Sodom de Gomorrah India, Lamka Hoto, Lahore, this only Lamka tumatan mo, isol filo banggan mo Lamka tumatan mo, tulia pasin na siya kisa Bible kolela simlay banggan mo labang to tendo report ni bila hiway. We have so many politics things in the Let's talk to the police station by police station
pasir tuni Christian Student Council International Lamka na siampu pastor ten vai ngoma Lamka hobi sukses na maya ngai dam thuna tunya pastor tam Tuiṭhaphai koma na mina ka hobi unang pie Lamka hobi dam na dinga na maya unang pie pa pastor ten at kalaitan kahak siam kagamundam na tangkahin pa Police station muna kundi kahilayon tunin kami muna pa sa district headquarter SPT office route ule sa police station Samson tunin sa sumin tumama kasi security teo kopya ng kadam na di kahapon di kagamundam na dingin pingin kadam sa theina pastor tejo kadam sa theina nang sabi na daw sa kanya tunid kagabudam na kasasay udam na katrad di udam na si pastor ten tingin na bilawin katulungi tunid katulong na tutoron kasasay udam na bangka na sabi Philippines na happy na dapat pinag-happy sabi mo na pastor pa yung kamsaw siya itong nalang Bapak siya napasahawal na Bapak siya napasalungan na lerah nalaman niya pa sa kanto ni ṭawngṭai. Amen. Ichi dari website ko playground area dos video tetap menabung tema itu dari daftar Kraws Prinsip celebrate settlement to pass the year students. Recognize authority outside. Which also make it to be dedicated to the council to pass the year. Next, kalau sebelah ini dari berbeda untuk menafsir yang ke Thank you.